Kamu nak kita kumpul galo-galo, yo. Ngapa? Aku kan nak ngajak, ih. Ngapa? Malam besok ke rumah kita dapat nomor, 4 angko. 4 angko. Enjak. Berapa? Nak tunangan dengan anak Asia tu pinta Minta berapa? 55. Ya, la ilaha illallah. Banyak lah, kebanyaknyo. Iyo, zaman Mbak Iko hari. Bukan, oleh mano kamu duit? Wong sebelah besan itu ni, oi. Bukan kami orang mano, kami iko ni ngantari. Jadi kami tu malam besok ke rumah makan beo. Banyak. Kapan dekatnya, Bik? Dekat sudah rayo haji, rencana marhaban, ni kan yang dibunting, dak tahu bak ni siapo. Iyo. Kalu bin rame-rame caknyo. Oh, jadi berarti hamil luar nikah. Iyo, ya Allah, Cek, anak siapo kau belagak lah. Ye, kamu ke rumah. Bukan, juara lagi dang dekat tu beranak. Lah dak tahu kenyo, mak mano. Langsung marhaban sambil Bukan lagi. Kamu jangan marak malam tu, siang tu marak lah. Beo apa? Iyo, malam itu tu lah keso. Dah ya, insyaallah. Iya, Bang, kan jalan lagi manggil ya. Insyaallah. No. Jangan apa, insyaallah aku jengok. Kami ndak nak bebawon ya. Ya, kamu ada utang lah, lo bebawon. Dong tu nagih utang. Ada lah tepung 2 kilo. Bukan berarti ngajak itu nak nagih utang. Itu bukan lagi. Aku ndak lagi kamu. Anak-anak kamu ajak lah kamu. Bukan banyak ya apa beo tu? Ya, ado macak 2 pikul. 2 kaleng kalu. Oh, 2 kaleng. Mak itulah pokoknya ini ngupa galo. Siapa Mak buat? Jual mek nari ni mesen online. Kapan 2 pikul tu, ah? Ayam. Iya, kita nasi minyak juga. Tumbuknya tu sambal kacang. Balur. Balur. Yang pedas nanas. Bukan lagi. Bukan ayam, ayam tu masak apa? Masak kecap ini, ada panggung, mek ketot, manggung. Ada telok. Ada telok kakak tu digoreng. Ye, jangan ajak galo si rumah tu. Iya, Be, insyaallah, Be, ya. Itu makan buah kami, ya. Iya, insyaallah, Be. Inilah. Ya, budak-budak dia perlu ikut dalam ini, ya. Dalam lanting-lanting. Mano Kila ini? Oi, Kila. Oi. Tu, aku nak larak itu. Ayo. Ayo, ayo. Loh, kau mau mano kantong tadi? Bawa dah kau cakap nak ambil lauk. Uh, lah datang. Oh, calon besan. Lagi, Tek. Ya Allah. Ya. Masuk, eh. Ya. Ya Allah, datang galo, ya, memang, memang. Dia foto, eh. Ya Allah, ya, ya. Lama dak besuarin kau ke ni. Ya. Tapi tu selak ku tinggal. Ya, Meme. Ya Allah, yuk. Sama, sama, sama. Kau nak kamu nak ni kan? Iya. Duduk, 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 duduk. Aku di mana? Kamu situ nah. Ya Allah, ya. Ya, yuk kita lama dak temu ya. Ya Allah. Berapa anak kau? 10. Ya Allah. Kelinci bini kau ini anak kau pertama gila ni. Lewang ni anak gadis aku iko ni. Oh, iya, kalau main maghrib. Ya, kita duduk dulu, aku duduk dulu. Oh, dak nyangko kita nak bebesan. Mak mano rasan kita tu laju apo dengan pintaan anakku tu sebab itu. Laju seh, ngapo lah kami datang bikin noh rame-rame lah siap. Mano anak kamu tu? Iyo, mano? Kagek gek kita undang Enjay, eh. Dah tak sabar lagi. Kamu ni nyao, kamu dah jangan duduk bitu, duduk biko ni. Agek Enjay nak duduk situ nak diparakkan budak ni, ai. Ha. Aku biko lah, Bek, ya. Iya, kau tu tebuncu bitu. Sana dia lah. Aku dibuncu ke? Umak kau biasa tebuncu. Umak. Oh, ni musa, yo. Sama bae. Sama bae. Para anakmu. Hoi, nak tahu itu ni masa bekeluarga apa dengan kamu? Ayu itu tu. Iyo, duo pupu kito kan. Ya Allah, dia tu ni, eh, kau nak tahu cerita. Dah laju bercerita nak tunangan apa-apa, eh? Iya, laju saya. Ya Allah, tulen kinjang asak mambu dio ni. Masa dengar kan, Mak? Eh, bekeruk, eh, kami nu dapat secanting. Digawaknyo berlari galo, secanting itu. Ji alasannyo, agek ku pinggirkan iwak, eh, ku lek pucuk kerukan, kamu berlari. Oi, saya jangan lek ngernyo, anak gula siap. Iya. Lah ganteng lah rapi. Iya, mana Iya, gini urusan. Kalu, seh. San, San, mak ini San, eh. Bak melumer kan. Laju San, pokoknyo kito tu. Yo seru Liza tu. Yo, mano? Tunggu dulu ya. Liza. Enjak. Oh, Liza. Liza, ya Allah, mano anak gadis aku iko ni? Lah belagak pokoknyo anak gadis aku. Tadi tu, eh. Woi, tadi tu dak make up apo di Penny make up. Di Penny anu, Tika. Iyo, anak Tika. Make up bagus. Murah meriah pokoknyo. Mano? Enjak. Oi, Mak. Hiko. Iko ni besan tu lah datang. Duduk situ ni. Kaget dah lihat foto-foto. Kenapa terkenyang? Lah, calon mantu. Nah, belagak lah San, belagak dak San? Jadilah. Ya. Gagak lah mak kamu. Make up di Penny, alis di Dek Wan, alis kiri di banyak lah pokoknyo umakmu ni. Lain jadi. Kalau lagi cus. Ngapo kau terkejut-kejut? Ngapa dia, Mak? Dia mak mano, Nja? Bukan dia, Mak. Hah? Mak mano ceritonyo, Nja? Mak bukan dia. Ujimu je lain di Repang. Bukan. Mak mano? Kau bae bener bae. Mak mano kau, Nja? Kepo aku. Kepo juga. Ngapo roman bak-bak itu? Beneran bae, Pi. Kan jelas budak yang tadi ni. Hah? Jelas. Ngapo dio cak tekanyat ngulai kau? Nah, tak tahu. Nah, lebar anu, se. La ilaha illallah. Kamu uji kabar tu lah nyual tanah. Iyo, jangan sampai kalu urung nah kau kan contoh-contoh tu, hai. Dengarkan bebekmu ke ni. Itu masih besanaan. Ai, gawe Njan ngapo-ngapo pulo. Bek. Lagi, Njan lagi di belakang, Bek. Bukan ngapo kamu ke belakang tu? Dak tau Njan tu ado gawe. Ceto, Bek, kito balik bae. Kagek, makan dulu, makan dulu. Cak ceto bae. Yo, makan dulu, makan dulu, Dek. Makan dulu, Dek. Oh, nak malu kan. Dah, kami nak balik, anu. Ya kagek, San, ya Allah. Dah, tak ado. Kau nak balik? Kagek balik. Makan dulu. Ya Allah, makan dulu. Duo, tigo, bungo rayo. Kau pacak nolak anak wong bujang wong. Wong lah datang jauh-jauh. Kau mak ini kan malu wong. Terutama umakmu ni sakit hati. Pacak-pacak ngomong mak itu. Kau tu lah ngomong, nak belaki, nak belaki, nak belaki. Ngerenyit. Kau tolaki anak wong tu. Malu wong tu. Jauh-jauh datang dari Tebing Abang itu. Kau tolak. Oi. Nak tepek ke mano rai umakmu ni, Nja? Bedepak kau musuh umakmu ni. Dah, dah, kendak kau lah. Kau nak ke mano laju lah. Aku dak ngurusi lagi. Dah, iyo, Mak. Kau ngambek ke kau pening, umakmu ni lebih pening. Malu jengok wong itu. Dah, iyo, aku nak pergi bae. Pergilah kau nak ke mano? Nak ke Jepang. Nak ke Jepang lajulah kau. Milu rombongan Kakek Sugiono tu, lajulah kau. Aku dak ngurusi lagi kau. Nak malukan orang tuo ni, nak malukan umak. Kan kedengaran. Dah mah cetoi dulu dengan anaknyo tu. Cetoi dulu budak tu. Kedoh. Umak temalu. Tadi kok kamu cetoi, Mak? Iyo, cetoi anaknyo tu dulu, budak tu bak mano. Perasan punca urang. Malukan urang tuo. Usah ngulai HP, urang dang berutuk, dang ngomong, pampakan HP ku. Kau gitu kan, urang nar, urang tenamo di dusun keni. Kito ni urang Naru, Tek, kau tu. Nah, bak itu gua ngomong keni. Oi, kito ni urang Naru. Tek Naru kito dijajahkan oleh urang dulu. Ah, dah kau empang lagi. Ah, dah empang lagi. Konton dah rumah lah tegadai, tanah. Yang apo-apo. Mesin cuci, kulkas. Habis harto kito kan. Punca urang.